Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa kembali bersama channel Prima Ngoprek. Oke sahabat, di kesempatan kali ini Prima Ngoprek ingin berbagi pengalaman lagi nih, bagaimana cara memperbaiki klakson. Jadi klakson ini mati, ada yang mati, ada juga yang suaranya kecil guys. Pokoknya mah tekadenge mun aya ucing di jalan gitu tekadenge pokoknya mah guys. Hare-hare kik kik kik. Oke sahabat, langkah pertama kita cek dulu satu persatu mana yang rusak dan mana yang suaranya kecil. Jadi mudah, simple. Apabila rekan-rekan ingin mencoba silakan, dan kalau gulungannya masih utuh nggak konslet itu bisa diperbaiki. Oke sahabat, maaf suara saya agak serak-serak jebrug bukan nama guys, ada nyocokan irungna. Oke, jangan basa-basi, untuk selanjutnya kita simak videonya sampai selesai, mudah-mudahan ini bisa bermanfaat. Oke lanjut.
Oke, alhamdulillah selesai, sukses, semoga bermanfaat dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.